fyny os gwelwch yn dda. Dau gapten y tîm eraill fynd. Yr un tŷ, sori. Yr un tŷ. Y barod i arwain Theo i lawr i'r gerddoriaeth. Mae gan llun dyn ddychymyg byw. Ysgrifennodd yn ddiddorol am Tommy gan ddefnyddio idiomau a chymerieithau diddorol. Cychwynnodd ei frawddegau yn amrywiol a defnyddiodd y mynodau yn effeithiol i greu awyrgylch. Roedden nhw'n teimlo'n ddryslyd iawn yn glywed am yr adar y porthau i lefydd gwahanol a'r eneth mewn byd. Ond wrth gwrs, breuddwyd oedd y cyfan. A oedd llun dyn yn bwriadol yn gwneud i'n deimlo'n ddryslyd yn union fel breuddwyd. Wrth gwrs, roedd Iwerddon effeithiol gan fod Tommy ar ôl deffro yn gweld yr eneth ddu oedd yn y breuddwyd am arswydus. Fesau neis a Theo gall yn dod gwmpas dosbarthiadau eraill a darllen y stori chi sy'n cael ei glywed y stori sydd wedi ennill. Da ni Theo dod gwmpas yn ystod yr wythnos. Reit. Peidwad ffleddyr. Ydych chi'n cofio bod ni wedi cael ymarfer bach? Ydych chi'n cofio? Reit ta. Y gwir yn erbyn y byd. A oes heddwch? Heddwch! Calon wrth galon. A oes heddwch? Gwaed uwch adwaith. A oes heddwch? Heddwch! Eisteddfod y bardd neu'r storiwr yn her yr eisteddfod. Gwrs, eisiau ei medal i... Yw'r medal i Theo, sydd yn dosbarth chi. A tys dysgu fe benni. Dwi am sydd chi bod yn ail ac yn drydydd hefyd, ac eich nhw wedi tu blaen i eistedd ar gyfer y seremoni. Yn ail, sy'n sefyll os gwylwch yn dda, roedd watermelon. Caris, da i am bod yn watermelon wedi sgwennu yn drefnus a dealladwy. Mae'r stori'n llawn o ddisgrifiadau gofalus ac roedd yn wrth y modd wrth gweld idiomau a chymariaethau yn cael ei defnyddio i gyfoethogi'r stori. Braf iawn yn gweld diweddglo hapus a Jim Baloo ar ben ei ddigon yn priogi'r dywysoges. Hoffwn wybod sut syrthiodd y dywysoges mewn cariad sydyn. Da iawn, Caris. Clap i Caris. Ac yn drydydd, yn gystadleuaeth y gadair, roedd cookie. Iawn, clap i Caris. Mae cookie wedi cael hwyl wrth ysgrifennu am Panda, Heather a Cornelius. Mae gan yr awdur ddychymyg byw. Nes i mwynhau cychwyn y paragraff cyntaf efo bang. Roedd yn gwneud i ni gymeryd sylw'n syth bin. Wrth i'r stori ddatblygu, roedd cychwyn y brawddegau'n gwella wrth wneud defnydd o ferfau cryno amrywiol. Hoffais y syniad o'r panda mewn cydwys a Heather yn ei poced.
Diolch byth fod yn ddiweddglo hapus a Cornelius yn newid ei ymddygiad. Dalier ati ysgrifennu storiau. Da iawn, clap I Milly Reit, ac I orffan y seremoni mae plant dosbarth derbyn am ddod I wneud dawns bach i'r 3 ysgrifennydd buddugol. Thank you.